Malaki themgao lekhabu bung 1. Athupi: Pakaiyin Jacob alungsetna. Chang 1. Israel te henga Pakai thusei, Malaki thaneina hung kiphongdoh chu. Pakaiyin, nangho kangailu uve, atin, nanghon la, nangin iti neingailut mong uvam, natiuve. Pakaiyin aseiyin, Esau chu Jacob sopi hilouva nabol uvam? Ahivangin keiman Jacob seh seh kangailun, Esau vang chu hot le mah in kabole. Athinglhang gamsung katuchai helin, agoulo gamsung chu kamkeite lhatna thei bep le nelgam in kakoipeh tai, ati. Ijemtin Edom miten keiho vang eithecheh soh helu jongle, asekom jouse kisah phat kit nauvinge, tin seiu jongle, thaneipen Pakaiyin aseiyin, akisah phat theiu ahinai. Ahin keiman kaphetlhah peh ding ahi. Min gamgilou tah a aseidoh kahseuva kaphet phet jeng ding, achunguva tonsot geiya dia Pakai lunghanna mite ahitauve, tia akiseidoh kahseuva kabol ding ahi, ati. Hiche hi nanghon namit teni mong mong uva namuva, aloupia chu Pakai bou ahin, Israel gamgi kalpeh a min jong ahe, tia nasei cheh diu ahi. Chapan apa ajabol teiyin, soh in jong apu ajabol teije. Kei jong mipa kahile, hoiba ham eikijabolna? Mipu kahi jongle, hoiba ham eikiginna chu? Tin thaneipen Pakaiyin nahenguva aseije. Vo thempu ho, keima minna sahmo a neiho, hichea jong hin, iti keihon naminna sahmo a kanei diu ham, nati nalaijui. Kamaicham phunga an neh abohsa natoh uvin, ahinlah hichea jong hin, iti kasuhboh diu ham, nati kit nalaijuve. Hitia nabol u hi, Pakai dokhang chu nahsahmon kinei nante natiu ahije. Kilhaina gantha dia gancha mitcho ho natu jiu chu thilse hilou ham? Gancha elbai ham, adammo ham natu tengu jongle thilse hilouva nabol u ham? Hitobang thil ho hi nagamvaipo gape temuvin. Gamvaipopa nachunga lunglhai a, alunglhai ji chu namusah mong diu hinam? Tin thaneipen Pakaiyin aseije. Hijongle tun Pathen lunglhaina dingin gaovun, chutile aman eilungset thei diu ahi. Hitobang thilpeh nakhut uva napeh uva kona hi, koi hijongleu chun nachunguva lunglhai mong ding hinam? Tin thaneipen Pakaiyin aseije. O kadeh, phatchomna beihela kamaicham phunga mei nati louna diuva, nalah uva kotpi jouse gakhah a kamchah ding mi khat beh a um ahile, nachunguva kalung alhaipoi, tin thaneipen Pakaiyin aseijin. Chule nakhut uva konin thilto sang ponge, ati. Ajeh chu nisa so a pat nisa lhum geiya namtin vaipi lah a kamin kithangthang jenga, keima mina amun tina hi gimnamtui kitoh a kilhut namnam jeng, thil theng tahtah kitoh toh jeng ahi. Ajeh chu kamin hi namtin vaipi lah a loupi jing jeng ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Pakai dokhang kisuboh nante natiuva, chule achunga kilui an neh jong nahsahmon um nante nati laitah u chun nasuhboh tauve. Nanghon hiche hi lunggim aum behseh bouve natiuvin, hitobang hin nangong naveiput khum uve, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Pumhatna nalah u ham, a-elbai ham, adamlou ham, gancha chu nanghon thilto din nahin choi jiuve. Hitobang hi ken nakhut uva kona kakisan dia nabol mong u ham? Tin Pakaiyin aseije. Koi koi hijongle akelngoi hon lah a achal neiya todoh dia kitepna neita a, ahivanga Pakai henga nolna umjoh toh a chu gaosap chang jeng hen. Ajeh chu kei hi leng loupi tah kahin, namtin vaipi lah geiya min kamin hi gin le ja anei cheh ahi. Vo thempu ho, tua hiche thupeh hi nangho ding ahi. Ngaisah a nanei dauva, keima min loupi tah a bolna dia nalungthim uva nachin dauva ahile, keiman nachung uva gaosapna kalhalut a, phatthei nachanna jouseu jong kagaosap ding ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseijin, nalungthima nachin lou jeh uva, gao jong kagaosapsa ahitai, ati. Vetan, keiman nason nachilhah jouseu kabehlhah a, namai uva eh kathah khum ding, nason nachilhah miteu eh geiya kathekhum uva, ka-angsunga kona kadaldoh ding nahiuve. Chutengle hiche thupeh hi naheng uva kahin sol ahin, hijeh a hi Levi toh kakitepna pangdet ding ahi, ti nanghon nahet diu ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Levi toh kitepna kanei chu hinkhoa ding le chamna ding ahin, abonchan ama kapen, aman eigin theina dingin kapetai. Aman jong eiging jingin kamin ging khenchan apang jing nai. Adih lama hilchahna chu akam sunga akimom jingin, akam sunga adihlou apotkha poi. Lungmong le lungdih pon kalhanpi jing jengin, mi tamtah jong themmona konin alehei thei jin ahi. Ajeh chu thempupa kamsunga kona hetna hung potdoh jing ding, mihemin ama kamsunga kona hilchahna akihol diu ahi. Ajeh chu ama hi thaneipen Pakai sottor thangkou a pang ahi. Ahivangin nangho hi lampia konin nakiheidoh uvin, mi nahilchat vei jeh uvin mi tamtah nakipallhuhsah tauve. Levi toh kitepna geiyin nasuse uvin ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseitai. Hijeh a chu keiman mitin vaipi masanga nahsah moa kaumsah uva, kasuhnem nahiuvin, nangho kalampi jouse juilouva nakoi uva, mi nahilchah tengu jongle langkaina neiya thil nabol jeh uva, hitobanga hi kabol u nahi, ati. Eihon ibonchauva Pa khat bou inei u hilou ham? Pathen khat seh chun eisem cheh u hilou ham? Chuti ahile khat in khat chunga kitahna neilouva ium uva, ipu ipateu kitepna isuhboh diu ham ong? Judah chu kitahna beijin ana umin, hijeh chun Israel te lah le Jerusalem khopia thet umtah thil ana boldoh tai. Ajeh chu Judah hin muntheng kiti lai, Pakaiyin adei laitah chu suhbohna din gamdang mi doihou, Pathen lim kisemthu chanu khat akichenpi. Hitobang thilbol a chu hihenlang ahettohsah a pangpa hihen, adonbutna pang hihen, thaneipen Pakai henga thilto dinga hinchoipa hijongle, Pakaiyin Jacob ponbuh dunga konin sumang hel hen. Hiche jong hi nabol kit tauve. Pakai maicham chu nalhiu nalon khum sahsah jeng uvin ahi. Naka khum un, napen khum khum jeng ui. Ijeh inem itile, Pakaiyin nathilto chu ija gel louva, san jong nasanpeh louvu ahitan. Lunglhaina jong neilouva, nakhut uva kona kisan lou ahitai. Hichea jong hin nanghon, ipi dinga akisan da ham, natiuve. Ajeh pen vang chu Pakai hi nang le nasenji, najinu kitepna neiya, jia naneiya nakiloipi, achunga kitahna beiya naumji. Hiche najinu chutoh nakah lhona, ahetoh a, aphotoh a pang jing ahijeh ahije. Pathen khat seh chun eisem uva, hinna lhagao chu eikoipeh u hilou ham? Chuti ahile, Pathen in adeikhoh pen chu ipi ham? Pathen peh lomtah thilto chu ahi. Hijeh hin nangho le nangho kichih thei chun, koimacha cha jong asenji, ajinu chunga kitahna beijin umda jeng hen. Ijeh inem itile Pakai Israel Pathen in aseijin, keiman Juda kiti hi kahon kadeipoi, pumhatna mi ponnoi kimai jong kadeipoi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Hijeh hin nangho le nangho kichihthei jun lang, kitahna beijin umdauvin ati. Nakamtam behseh jeng uvin, Pakai nalunggimsah tauve. Ahivangin nanghon, keihon itia Pakai kalunggimsah beh diu ham, nati nalaijui. Pakai mitmua thilse bol jouse aphai natiuva, chule hitobang thil kibol ho chunga Pakai akipah ji e, tia nasei jeh uva, nalunggimsah u ahi. Chujongle thu adih dih a tan jia Pathen chu hoilama um ba hitam, tia nasei jeh uva jong lunggima nalhau ahi. Vetan, keiman kasottol chu lampi semtoh din kamasanga kasol e. Nanghon nahol jing u Pakai chu photlot louva, ahoina hung jeng ding ahi. Achunga nakipanau kitepna thangkouva pangpa chu, vetan ahunge, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Ahinah vangin ama hungna nikho chu kon adou jou ding hia, ama ahung kilah teng apang jou ding koi ham? Ajeh chu ama hi sana khengpa meikong bangin akongin, ponsop ho sabon bangin aume. Ama chu sana lhajolpa bang le dangka lhajolpa banga hung kitung ding, chutengle Levi chapate asuhthenga, sana le dangka lhah a alhah jolsel ding, Pakai henga thilto dih kitoh cheh atohdoh kahseuva asuhtheng ding ahi. Chuteng vangle ni masa lai le kum masa laiya banga Juda gam le Jerusalem thilto chu Pakai dinga jong lunglhai lhai um jeng ding ahi. Chutah le ken jong thutan dinga nahengu kahin nai ding, phunsan them ho le numei toh chonse ho, jou le nal jenga kihahsel ho, sohthalhah ho, tohman chunga husa tah a bolgim ho, meithai ho le pabei nubei chagate bolgenthei ho, khopem ho peldoh a donlouva koi ho, chule keima eiging lou ho douna hetman lou hela hettohsah a kapan ding ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Ahipoi, Pakai kitipa kei hi kikhel louhel kahi. Hijeh chun vo Jacob chapate, nangho hi min nabah gam lou lai u ahibouve. Napu napateu khang laiya pat in keima chondan jouse chu najamsan uvin, khatcha jong nanit hih hel ui. Kahenga hung kile kit uvin, kei jong naheng uva hung kile kit inge, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Hichea jong hin nanghon iti ikile kit diu hia ong natiuve. Mihem in Pathen achom ngai hinam? Nanghon keima neichom upi hi. Ahinla nanghon iti nangma kachom diu ham natiuve. Nahop som tolou jeh u le thilto ding natolou jeh uva neichom u ahije. Hitia keima neichom jeh uva, najat pumpiuva nakigaosap soh hel u ahitan, nachung uva gaosapna chu ahitai. Hop som lhingset in hin toh uvin lang, thilkholna insunga lhut soh keijun, chutengle keima houin sunga neh le chah thalhing ding ahi. Chutengle kei jeng jong neipatep uvin, tin thaneipen Pakaiyin aseijin. Nangho dia vangam pangkot jouse kahondoh a, nangho dinga phattheina chu tuisuna kasunlhah ding, alet lhahela sunglha louva kaum louhel ding ahi. Nangho bah gama pangpa chu keiman kabehlhah ding ahin, hijeh a chu natohgao asuhmang kit lou ding ahitai. Lou majanga lengpi gui jong gada lou ding ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Chutah le namtin vaipin nangho hi phattheiboh achang tauve nati diu ahi. Ajeh chu nagam u jong kipa thanopna gam hiding ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Kei douna thu nasei jouseu ahat thei lheh e, tin Pakaiyin aseije. Ahivangin la nanghon, iti nang douna thu kasei diu hija ong, nati nalaiyun, Pathen kin bola pan jong hi panna bei ahi bouve, tin nasei tauve. Eihon athupi init uva, lunghem tah a thaneipen Pakai angsunga ivaleu hi ipi phachom ham? Tua patna vang mi kiletsah hoitho ho phatthei boh achang jo uvin, thilse bola pang ho jong aphatthei maimai jo ahitapon. Pathen apatep gei jouvin jong ajamdoh thei teitei jui, tin nasei jouve, ati. Chutah chun Pakai ging khencha um ho chu khat le khat akihoulim uvin ahile, Pakaiyin asei u angaiyin, chule Pakai ging khencha uma amin ker jing ho suhmil louna din Pakai angsung laitah a hetjingna lekhabu khat a akijih lut tai. Amaho hi keia ding ahitauve, tin thaneipen Pakaiyin aseiyin, keiman na katoh nikho a kei dia neitum mongmong hidiu ahin, hijeh a chu min ajan le apang achapa akhen lele banga, ken jong amaho hi kakhendoh a, kahoidoh ding ahiuve. Chutengle nanghon adih le agilou nasei khen thei uva, Pathen kin bola pang le akin bola panglou nasei khen thei diu ahi. Ajeh chu vetan, nikho chu meilhum sung kongleng lung bangin ahunge. Hichea hi mi kiletsah jouse le thilse bol jouse kipal lhusoh hel diu ahi. Hiche nikho hung lhun hin hitobang miho hi mei banga akah vam diu ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Hiteng hile anikho hin apansatna, ajung bulpi geiya chule abah geiya jong akhen lou hel ding ahi. Nangho keima min ging khencha umho din vang themchanna nisa hung soh intin, alhaving tenia jong mi damsah theina ahin poh ding. Nangho jong nathao noma, bongkul sunga bongnoute banga nakichop uva, nakinunkho diu ahi. Chule migiloute chu nachotpha uva, keiman na katoh nikho chule abonchauva nakengto khotar jum noi uva, leivui banga kijam diu ahi, tin thaneipen Pakaiyin aseije. Kalhachapa Mosi danthu, chondan thu le chonna dan jouse chu geldoh jing uvin. Hicheho chu Horeb lhanga keiman Israel pumpi dinga Mosi kapeh ahi. Vetan, Pakai nikho loupi tah le tijat umtah hung lhung masanga Elijah themgaopa chu kahin solpeh ding nahiuve. Elijah hin mipate lungthim jouse achateu lungthim banga aheidoh peh a, achateu lungthim jouse jong apateu lungthim banga aheidoh peh ding ahi. Achuti louva ahile, kahunga gamsung hi gaosapna khatna kahung gaosap ding ahi.